YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne mi yapıyoruz? Görmüş olduğunuz gibi ceviz kebabı yapıyoruz. Niçin mi yapıyoruz derseniz öksürüğü hemen kessin, rahat nefes alabilmeniz için yapıyoruz. Öncelikle ocağın en büyük gözüne 4 adet cevizi yerleştirdim. Ocağın altını açtım ve cevizlerin pişmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi cevizlerin kabukları yanmaya başladı. Bir süre böyle bekliyoruz. Dış kabuğu yanınca içindeki cevizin tohumu da pişmiş oluyor. Bakınız gördüğünüz gibi kabuklar yanmaya başladı. Ocağın altını kapattım. Biraz da kendi kabuğuyla pişsin. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel. Kabukları da yandı. Çok da fazla yakmamamız gerekiyor. O zaman içindeki cevizin çekirdekleri yanar, kömür gibi olur. Kontrollü bir şekilde yapıyoruz. Bu çok eski bir yöntem. Biz çocukken öksürdüğümüz zaman annem böyle bu şekilde cevizleri mangala gömerdi. Bir de ayva da gömerdi. Ayva da öksürüğe çok iyi gelir. Ayvayı da mangalın içine gömerdi. Yalnız böyle normal taş kömür değil de odun ateşi olacak. O şekilde ayvayı da gömerdi mangala, cevizleri de gömerdi. Cevizler gayet güzel odun ateşinde kebap olurdu. Nefes alamadığımız zaman, böyle çocukken öksürdüğümüz zaman annem bundan yedirirdi ve son derece mucize bir şekilde nefes açıcı özelliği var. Öksürüğe de birebir geliyor. Mutlaka benim tarifimi deneyin. Daha fazla yanmasın diye ben üzerine kavanoz kapatarak ateşi boğdum. Çünkü kendiliğinden yanmaya devam ediyordu. Kavanozla ateşi söndürdüm. Şimdi cevizi kıralım. Görelim nasıl olmuş içi. Gördüğünüz gibi gayet güzel, iştah açıcı, mis kokulu. Bunun tadını bilenler bilir. Bu şekilde hem öksürük için yapabilirsiniz hem de lezzetini almak için yapıp tüketebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli. Gördüğünüz gibi bazılarının uçları neredeyse kömür olacakmış. Dikkatli pişirmek gerekiyor. Eğer ateşi hemen böyle cevizlerin üzerine kavanoz kapatmasaydım kendiliğinden hala yanmaya devam edecekti. Evet, şimdi afiyetle sabah akşam tüketebilirsiniz. Sabahları aç karnına yersiniz. Gerçekten öksürüğü birebir kesiyor. Son derece nefes almanızı rahatlatıyor. Denemenizi öneririm. Yorumlarınızı da bekliyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Yapıp deneyecek olanlara afiyet, şifa olsun. Tadına da bakıyorum sizin için. Gayet güzel, şahane bir lezzet. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.